Bonsoir tout le monde, je me présente, Rachdi Younes, psychologue clinicien ici sur Casablanca. Inch'Allah, de la vidéo, ça sera une autre vidéo sur le stress, le stress au niveau des centres d'appel. بزاف ديال الناس تيبغيو يدخلوا للسونتر دابيل ولكن malheureusement ما عندهمش les informations au niveau ديال هاد les centres d'appel ou là sinon des personnes qui travaillent déjà في les centres d'appel و تيكونوا كيعانيو من le stress. Aujourd'hui غنطلقوا لهاد الموضوع إنشاءالله. Alors, pour commencer le mot, on va définir déjà les centres d'appel, la typologie des centres d'appel, qui est l'émission ou la réception d'appel. On va l'émission. L'émission d'appel qui nous fait c'est la vente. La vente, ou la prise de rendez-vous, ou le sondage, ou plusieurs choses qui ont une relation avec la vente. Le salaire qu'on peut proposer au niveau de l'émission d'appel, bzaf ديال les centres d'appel. حاليا j'ai proposé des salaires شوية minables, يعني des salaires شوية ديال 3000 ou 3800, alors qu'au niveau de l'émission d'appel, خاصهم يخلصوا 5000 درهم والفوق. Alors il y a des personnes اللي تيأكسيديو les centres d'appel, émission d'appel وتيبداو ب 5000 درهم والفوق لأنهم عندهم واحد l'objectif journalier ديال النهار وتيديروا les ventes ديالهم. Alors هادشي علاش كيكون عندهم salaire شوية طالع. بالنسبة لا réception d'appel اللي كتكون probablement service commercial, service technique, service après-vente, service réclamation, هاد les services كاملين كيستقبلوا les appels. هادي la réception ملي كيستقبلوا les appels. Alors تيخصهم يكونوا يتريتيو les appels, يتريتيو l'objectif ou le besoin ديال le client وفي نفس الوقت كيكونوا كيميتريزيو le français وتتكون la satisfaction client هي اللي مطلوبة بزاف la réception d'appel. بالنسبة la réception d'appel, les salaires qui sont demandés, c'est à partir de 3800, après ou 4300 dirhams, d'abord 4500 dirhams pour un salaire de base. Ou bien sûr, je vais parler de la durée de formation, les 4 la réception d'appel. Alors pour la durée de formation, la réception d'appel 4 à 5 semaines, bien sûr, que tu la formation كاملة. وبالنسبة l'émission d'appel, la majorité des fois une semaine, 2 semaines, ou après que tu directement la prise d'appel parce que tu peux bien avec le produit ou le sondage ou يعني ديما l'émission d'appel que tu fait la formation قصيرة على la réception d'appel parce que la réception d'appel que tu فيها الفورماسيون شوية كبيرة باسكو كتقدر خاصك تادابط على كاع لي تيبولوجي ديال لي كليون اللي يقدروا يجيو عندك في لي زابيل. سي بور سا كتكون الريسبسيون عندها 4 semaines حتى 5 semaines كيف ما قلت كتكون مخلص فيهم باسكو دابا لا ماجوريتي دي سونتر دابيل il propose ان لا فورماسيون تكون مخلصه. Voilà. Maintenant, on va parler des contrats, les hommes les centres d'appel, qui sont des contrats déterminés l'émission de la réception. C'est nous le contrat, les fait une période d'essai de 3 mois, renouvelable une seule fois, et on renouvelable une seule fois, باش توصلوا معاك 6 mois, ou après كتسيني un autre contrat اللي تكون contrat ديال la confirmation بأنك دوزتي 6 شهور وتكونفيرميتي في هذاك لو بوست. بالنسبة l'émission, la réception d'appel, c'est la même chose. وطبعا une fois تدخل le centre d'appel déjà كيكون عندك la CNSS, la mutuelle ou le salaire ديالك. ce qui veut dire من النهار الاول اللي كتبدا فيه لا فورماسيون يا دي سونتر اللي هما لا CNSS ولا mutuelle ما تلقاها حتى كتبدا تريتي لي زابيل وكاينين دي سونتر دابيل اللي une fois تدخل لا فورماسيون كتولي محسوب عليهم au niveau de la mutuelle et au niveau de la CNSS ملي كيدير la constitution ديال لو دوسيي ديالك. Voilà, je pense هضرت على les contrats اللي هما تيكونوا تيتعطاو كيف ما قلت une période d'essai ديال 3 mois après 6 mois ومن بعد تتكونفيرما وتتخدم مع لو سونتر دابيل que ce soit émission ولا réception d'appel. بالنسبة لحاجة أخرى بغيت نهضر عليها au niveau des centres d'appel هو أن بزاف ديال الناس تيقدروا يكونوا يدوزوا واحد لا فورماسيون من بعد ما تيقبلوهمش après 4 jours ولا 5 jours وما تيرجعوش الفلوس دو فورماسيون اللي هي من حقهم أنهم ياخدوها لأن الحق يؤخذ لا يعطى. خاص الانسان ملي يخرج من لا فورماسيون يرجع لو سونتر دابيل باش يشوف واش غادي يقدروا يعطيوه ان شيك اللي نورمالمون خصهم يعطيوه ليه باش يخلصوا ليه هذوك لي 4 جور ولا هذوك لي 5 جور دو فورماسيون اللي دوزهم في هذاك لو سونتر دابيل. الوغ لا ماجوريتي ديال لي بيرسون ما تيرجعوش لو سونتر دابيل من بعد ما تيجريو عليهم من لا فورماسيون ما تياخذوش رزقهم ولو سونتر دابيل ما عمره ما غيعيط لك باش يقول لك اجي مرحبا بك اجي خذ فلوسك. Voilà, maintenant on va parler de la partie du stress اللي كيعيشوا فيها الناس ديال لي سونتر دابيل هو انك كتلقى بزاف ديال
الناس اللي تيكونوا في لي سونتر دابيل تيعيشوا واحد لو ستريس يومي لان عندهم ان اوبجيكتيف، عندهم واحد لي زابيل ان كومول دابيل ابيل تبع ابيل اي تو. الوغ مانتونون سوا يل سو كاس لا تيت، تلقاه تيبقى يستريسي مع لي زابيل ولوبجيكتيف، وانا الريسبونسابل ديالو تيجي وتيدير لي رومارك نيجاتيف. كيف ما قلنا في لا فيديو الاولى بان لي رومارك نيجاتيف اللي يقدر يدير لك واحد الانسان كتقدر انت تردهم بوزيتيف باش ما يستريسكش باردون في الخدمه ديالك. مي سينون بالنسبه لو كومول دابيل اي تو، ملي كتحس براسك بانك ما قدرتيش على داك لو سيرفيس، عندك لو دروا انك دوموندي من لو ريسبونسابل ديالك انه يبدلك من هذاك لو بوست. كوم سا او موان تقدر تعطي في ان اوتر بوست احسن من هذا لو بوست اللي كتعطي فيه انت حاليا. في العود ما تبقى تستريسي راسك بوغ ان اوبجيكتيف اللي ما عمرك بوتيتر ما توصل ليه، tout simplement parce que le poste il n'est pas adéquat à tes compétences. Voilà, j'espère que j'ai fait le tour un petit peu à le centre d'appel, la définition. Bien sûr, j'ai partagé ma petite expérience au niveau des centres d'appel. باش الناس اللي ما كيعرفوش les centres d'appel ولا الحقوق ديالهم في les centres d'appel، او لا ils souffrent du stress au niveau des centres d'appel، تيقدر انه يشوف هاد لا فيديو وياخد quelques informations bien sûr. Je reste à votre entière disponibilité si jamais vous avez besoin de moi, que ce soit fait les informations, les têtes d'abord, ou la psychologie bien sûr, je serai disponible sur mon adresse mail. Je vous souhaite de passer une très bonne soirée, très bon week-end, et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.